Maya pat magrasya nga bakpo kay kayungan. Si Cloud Tampo at pangadyan tayong Orasyo Emperata laban kin COVID-19. Itamungan po, o mapamakululo ang pon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mila rin kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit kay ka, ban manakit kapatawaran ng ponbi. Lalapit kami kay ka kaniting masipita pamangailangan mi. Adwan mi kay kayong kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kay kami, at may kamatian na karing dakal at tao. Adwan mingeni kay ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me kay kaming makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiklangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambiyaning belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila netang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indoning Diyos. Mo sana pisawili nga kalismi kaya king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami kabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabiyatala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, Erwin Dolores, Inventor and family, Apostolado ning Panalangin, Joel and Nortorla and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Bernadette Bukad, Manuel Liwanag, Adelaida de la Corte, Eugene Carlos Sun Garcia, Healing, Lucrecia, Janet Serrano, Bel Trinidad, Mario Supan, at Lina Bonus. Safe Travel, Berhel Gatchalian. Successful board exam, Edric Prey Cruz, Braina Ong Choco. Special intention, Christian Mateo Barcenas and Maricar, Elisi Razel di Maunahan. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior Jose Erlinda, Domingo Junior, Alexander, Monseñor Pelecito, Raul, Ezequiel, Miguel, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino,
Nida, Rostung, Fausto, Candido Jr., Anastasio, Alexander, 9 Days, Soledad, Rupino, Librado at Jesus. Magkabeta ang puking dalita pamukulat. Sacred heart, O love divine, do keep us near to thee, and make our love so like to thine, that we may all in Heart of Jesus here, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always Heart of Jesus here, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timurin, maya pa habak kay kaingan po, maya payabak po among, at mayari na po yung January 2022, February tana, at ining first Friday niting bayong bulan. Nya batang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, at king debosyon tamo, king sagradong puso, aminan ta dapat pagsisyan, ting nanumang kasalanan nga gawa tamo, at manyad tapang tawad at pakadulo, king Ginoo. Ikang mi daon king Diemo, alang-alang kaya kami, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulu. Ikang misalwak king daya mo, baniligtas mo kami, Kristo pakadulo. Kristo pakalulu. Ikang minunang linugod kay kami, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahing tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga, Amen. manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, sinugat ming puso ng Yesus sa kekang anak, dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mo kaming patutuking kapasalamatan mi king kayang lugod, at pamaglarin mi karing kaya kaming kasalanan. Itinginadwan mi, kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, aning Espiritu Santo. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, kilibro ng Sirak. Nung makananurang kakawani, ing taba, karing ayin ing kapayapan, makanyanyang makayaliwa i David, karing sablang palipi ning Israel. May kiyalong ya karing leyon, balamo mo bisero yang kambing,
at karing oso, antimong bisereng tupa, kingkawan. Kanitang anak pang malati, enewari pete, ing higanti, at siklungane ing balen, king karelang dine. Inyang ginamit ne, ing metong abatu, king tirador, amek haragsa, king sengilan ng gulayat. Pablasang minawos siya, king ginong kakatas-katasan, amin yesi kanan, kintakde ng kawanan, baneng apate, ing metong amatapang agerero, at yatnanek kanwan, ing kayang balayan. Inya kayara, pika kautangan na lub, ing pangamate ning laksang libu, at pinurire, kabang pasalamat laking ginu, inyang pitunganan de king korona, ning ligaya. Uling inutos no ring kasalang king kailitwanan, linipol no ring Pilisteyos, akeyang kasalang, at eno tinubu sagu, anggaman king kasalukuyan. King sablang kararaptana na, sasalang pasalamat, kambering dalit kapuryan, king banal kakatas-katasan. Binili na ing sablang gelingan na, karing kayang gamat, paulining lugod na, king kayang miglalang. Mibili yang alpa king arapaning altar, banang lalong payungwan, ing pamagkanta, king karelang tigtigan. Siblina karing piestas, ing sadyarang kailangan, at karing kapag masusyan, ing solemnidad at palamuti, at itiing penibatan ning kapuryan, para king banal ng lagyu ning Ginoo. Kapuryan a kakablas, king sanktuaryo, manibat pa king mismong ganing aldo. Ing Ginoo inos na ing kayang kasalanan, at pinukne king dangal, kapilan paman. Pigkalubananeng metong asuging kasunduan, at metong amaligayang trono, king Israel. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. nuwan nyo ing Diyos akakong kaligtasan. Nuwan niya yung Diyos akong kaligtasan. Iting Diyos ding dapat na ganapla, ayasahan lang amano na, ing Ginoo kalasagya, kareng magsantong keya. Nuwan niya yung Diyos akong kaligtasan. Ing kakong Ginoo mabyeya, mipuriya ing kakong batong santungan, ing Diyos at alapagligtas ko, yang puryan. Nuwan niya yung Diyos akong kaligtasan. Mga ragul at agumpe, impig kalub na, king kayang ari, papakita nani king manatiling lugod, ing kayang pinili, idabid at ding kayang palipi. Nuwan niya yung Diyos akong kaligtasan. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Nung yeni damdaman niya ing kayang siwala, ako sa magmasyas a puso. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang timurin,
Pamamasa, king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panaw na ito, pablasang tutuyang mi bantog alagyo Jesus. Miras kang Herodes, sing balita tungkol kaya. Ating sasabing ya, Iwan Bautista, asilbing mebye. Inya ararapat no reting makapagmulalang bage. Ating namang sasabi, ya Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta, kanitang minunang panahon. Nga na namang Herodes, inya nga balita na nga nite. Sinubliyang mebewan na pepatadtab kubatan. I Herodes sing peparakap, pepagapos at pepasukol kang man. Inutos na iti alang-alang kang Herodias, akinwa ng antimong asawa. Bistamat iti bayonay kang Felipeng kapatad na. Nga nang marala sinabing wan kang Herodes, labag king batas, ing pakyabayan ming asawa ning kapatad mo. Inyami simpanyang samang loob i Herodias, laban kang wan, at burineng paten. Dapat ena arapat iti uli ng Herodes. Tatakot si Herodes kang wan, uling balo na king metong yang mayap at banalatawo. Inya'y ningat na king eya madyari na numano balang. Maburiyang makirandam kang wan, bisaman mababali saya pamisip king sasabyana. Bandang tauli, may nakityamo ring pami katagon e Herodias. Midariti niyang Herodes, king aldo ng kebaitan, kimbira na latpigtawan ding sablang mangatas ng opisyal ng gobyerno, ding pamuntok militar, at ding mga rangal ng memalen ng Galilea. Linubing anak ng babaeng Herodias at tinerakya. Lubos lang may wili di Herodes, sampon ding kumbirado na. Inyangana ning hari king dalaga. Adwan mo ka na ako, ing nanumang buri mong at ibiya ko keka. May laos na pang simpa king ibiya na agyang ing kapit na ning kayang kayarian. Linwaling dalaga at kitang na kang imana, naning kakong adwan. Imbuntok ng Juan Bautista, nga nang may kibat ning ima. May managbayang migbalik ing dalaga king hari. Ing pong buri kong ibiyo ka na akong inimurin, iyapin ing buntok ng Juan Bautista. Ibiliyay king metong abandihado, nga nang sinabi. May sindakyang emo naning ari, dapat uling asom pa na king darandaman, ding kayang kumbirado. Naatangyan ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutos king metong agwardya, ing idalane kaya ing buntok ng wan. May mintuyeng gwardya, at tidtab na bataliwan kaya king sukulan. Binili na king metong abandihado, ing kayang buntok, at saka na binyeking dalaga. Iti naman binyene kang imana. Inya nga balitan da iti ring alagad ng wan, kinwaring kayang bangke, at kitkutte. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po mo. Ito po ang ating mga pagbasa ngayon. Hindi ko alam kung talagang sinadya na parang pinaghambing ang dalawang hari. Yung first reading, si Haring David, at sa Gospel, si Haring Herodes. Sinadya ba ito? Parang pinaghahambing ang dalawa. Sila po'y parehong great. King David the Great, King Herod the Great. At malamang, pareho din sila. Kaya kanyang naging hari. Kasi pinagtanggol nilang kanilang bansa. King David from the Philistines. Herod, siguro sa mga ibang mga mananakop noon, yung ibang makapangyarihan, from Babylonian, sa Syrian, so sino man. Hindi naman magiging hari si Herodes kung hindi nakitaan ng katapangan at galing sa pamumuno. Kaya pareho silang dakila, itong dalawa. Ang pagkakaiba lang,
tinitignan ko pagkakaiba ng dalawa. Si Haring David, makikita ng may malalim na relasyon sa Diyos. Bata pa lang siya. Siya'y tunay na nakaugat ang kanyang buhay sa Diyos. Samantalang itong si Herodes, meron din siyang dinyo-Diyos. Pero ito ang kanyang kapangyarihan. Ang karangyaan. Yan ang kanyang dinyo-Diyos. Kaya si Haring David sa tuwing siya'y lalaban, di ba? Kahit nung labanan niya si Goliath, na para sa kanya, lumalaban siya para sa Diyos. At siya hinirang para labanan ng itong gustong sumakop sa Israel. Itong si Goliath at ang mga Pelisteo. And even after every battle, laging nandyan ang pasasalamat at pagdadakila ni David sa Diyos. Na yan ang nagawa niya sa buong Israel, na hindi nakalimot sa Diyos, na nagpatagumpay sa kanilang mga laban. At later on, dito nga, ang nagbigay ng dignidad sa buong Israel, na parang hindi na ito ini-small, hindi na ito parang nilalait, kundi naging isang makapangyarihan at dinadakilang bansa, kinatatakutang bansa, through the leadership of King David. At para bagang sa pamumuno ni King David, ang bawat mamamayan ay protektado sa kanyang pamamahala. Mga banyagang o mga mananakop na ibang lugar o bansa ang kanilang nilalabanan. Pero ang bawat Hudyo, bawat Israelita ay protektado sa kamay ni Haring David, dahil yan ang para sa kanya ang alagaan ang bayan ng Diyos. Samantalang itong si King Herod, di ko alam kung ganun lang sa kanya, na talagang ipaglalaban niya ang kanyang bayan at ang kanyang mga mamamayan. Kasi dito sa ating ebanghelyo ngayon, ang inosenteng si Juan Bautista, sa kanyang kamay, sa kamay ni Herodes, doon siya namartir at namatay. Yung walang kalaban-laban ni si Juan Bautista, na ano bang kasalanan niya kay Herodes? Hindi naman siya naghikayat ng rebelyon, ng paghihimagsik laban sa Rome. Ang pangangaral na ni Juan Bautista ay ang mga tao ay magsisi sa kanilang kasalanan, magbalik loob sa Diyos. Yan lang ang sinasabi kay Herodes. Pero dahil lang sinasamba ni Herodes, hindi naman tunay na Diyos, kundi ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang karangyaan, yung kanyang illicit relationship dun sa babaeng si Herodias. Itong kanyang siguro dito siya, ika nga, pagpolitika, hindi lang kasama yung power, wealth, kasama yung women. Para pong ganyan palagi. Yung pleasure and leisure. At ito po si King Herod. Kaya ang nangyari, ito, dapat sana siyang tagapagtanggol ng mga inosente tulad ni Juan Bautista. Pero dito, siyang naging daan para mamatay ang isang inosente at banal na tao na si Juan Bautista. At kung titingnan pa po natin ang dalawa, sabagay pareho naman silang nagkasala. Si King David nagkasala siya. Kasi ginalaw niya ang hindi niya asawa. At parang kamukha ni Herodes. Ay yung inosenteng asawa, mister nitong ginalaw niyang babae. Wala naman, hindi niya pinapugutan ng ulo, kundi sa isang labanan, nilagay lang dun sa kung saan kagad siyang tamaan ng mga pangapana
Yun lang ang ginawa niya. Pero nung magising si King David, sa masamang ginawa niya, ito'y kanyang labis na pinagsisihan. Ito'y kanyang pinagdusahan. Samantalang si Herodes, walay. Kahit malaking kanyang pagkakasala, walay. Walang ginawang pagsisisi, no remorse feeling. Kasi hindi naman siya kumikilala sa tunay na Diyos, kundi sa kapangyarihan lamang ang mapanatiling kanyang sarili sa kapangyarihan para rin siguro mapanatili niyang sarap ng buhay para sa sarili niyang kapakanan. Dalawang hari, pinagkukumpara ngayon. Sabi ko, parang pinapaalam ng Panginoon sa atin ang pamimili ng ating mga pinuno. Dahil malapit na tayong mamili ng pinuno. At sana nga talagang bulatlatin natin yung pipili natin mga pinuno. Tignan natin kung ito'y tulad ni Haring David na may malalim na relasyon sa Diyos. Kasi pag gano'n, nakakasigurado tayo na tayong kanilang mamamayan at sinasakupan ay protektado tayo at aalagaan. Hindi pag walang ibang kinikilalang Diyos. Tulad ng nangyari ng minsan na ang napili, ultimo yung Diyos ay minumura. Pati tayo ay mahahawa sa kamalasan na pwedeng mangyari. Kahit tayo ay pwedeng madamay sa masamang nagagawa ng ating mga pinuno. Tayo rin mahahawa. Ang kapansin-pansin nga po, kung sinong pinuno, parang ganun ang naging ugali ng mga sinasakupan. Kaya kung ang isang namumuno ay may mabuting puso, may mabuting kalooban, sasabay ang kanyang buong mamayan. Tulad ni Haring David, na naaka niyang buong bayang Israel para kumilala sa Diyos. Pero pag hindi kumikilala sa Diyos, baka ultimo yung mga sinasakupan naging ganun na rin ang ugali. Like it or not, may impluensya sa mga sinasakupan ang pagkatao, ang ugali ng isang pinuno. Ako po bilang pare, tinitignan ko sarili ko Kasi sa seminaryo, kung ano yung mga superiors namin, like it or not, may impluensya sa amin. Sa seminaryo po, iba-iba yung mga pare, yung mga pinanggalingan nilang seminaryo. Mayroong Jesuita. Yung ibig sabihin, graduate sila ng Ateneo, ng San Jose Seminary, doon sila nag-aral. Mga Jesuits po yan. Yung mga ganyan po very intellectual Pero nung panahon ni Marcos, aktivista. Kaya sa isang banda po dahil nakagisnan ko dito sa ilang meron din akong ganong ugali na maging critical-minded, mapanuri, kasi ganyan mga Jesuita mapanyaliksik lang, at malalalim pag mag-isip, mga Jesuita. Kasi sila superior, siyempre, kung ilang taon na kasama ko, parang na-imbibe ko yung ibang mentalidad na mga ganon, Jesuita. Pero sa seminary din po, mayroon din galing ng San Carlos Seminary. Doon po very spiritual. Diyan galing si Bishop Bobet. Ultimo si Bishop Dong. Kaya ultimo yung ganong spiritualidad. Pero yun naman ang nakakuha ko sa kanila. Yung very, sila sa mga prayers.
sa liturgy, yan, mga sa liturgy. Kasi po si Among Greg Canlas, matagal kong nakasama sa seminarya, liturgist siya. Kaya influence din ako sa liturgy, lalo na sa music. Alam niya po, sa tagal ng aking yung seminarista at saka kapag kapari, hindi pwedeng hindi ako nagtuturo ng kanta. Ano? Parang ganyan. Ngayon lang na ako tinamad dahil tumanda na yata ako. Yan ay influensya ni Greg Canlas. Kasi simula ng high school ako hanggang natapos ako, kasama siya. At sa tuwing may mga komposisyon, kaming kumakanta sa mga bagong komposisyon niya. Like it or not, dahil silang mga superior mo, mayroon silang influensya. May hatak. May hatak. Dumating pa dun si Among Ed Pandillo. Galing sila dun sa mga SBD. Iba din po yung mga ano yan. Yung simplicity nila sa buhay. Biruin mo, yung mga nando doon, nakasandals lang. Kaya yan po yung nakuha ko eh. Kaya ako, nakasandalyas din eh. Naka-t-shirt lang eh. Kasi yung simplicity of life, alam niyo po, nung panahon na yon, sa amin, yung magpolo, tsaka naka-clerical, para sa amin, oppressive. Kasi parang ang tas-tas mo pag nakahalubilo sa mga tao, parang hindi ka mahawakan. Kasi napaka-formal mo, nakapolo kang ganyan. Pero ito pong mga SB, naka-t-shirt yung para bagang kahit yung mga basurero, tsaka yung mga nagtitinda ng fishball, pwedeng makihalubilo na hindi mag-aalinlangan. No? Parang kahit yung tricycle driver, pwedeng tapikan sa loob. Dahil sa ganong dating nila. So ito rin po yung mga influensya sa akin. Like it or not, yung mga namumuno natin, may influensya sa atin. Kaya kung gusto nating good influence ang makuha natin sa mga pinuno, tiyakin natin ngayong eleksyon, we choose the right leaders. Kasi kung ano sila, maging ganun din tayo. Di ba? Ngayon nga po, yung daming nagmumura eh. Naging popcorn eh. Bakit? Siyempre, 1+1 lang yan. Kung bakit? Sasabay at sasabay ka sa mga namumuno. Kaya this election, siguraduhin po natin ulit. Sana yung mga dakilang pinuno ang mapili natin. Kaya importante po yung talagang bulat-latin natin, suriin natin, kilalanin natin na maigi. Gayong mayroon naman tayo ngayong pagkakataon para kumilala sa kanila, pakinggan natin sila, magsalita, tignan ang kanilang mga naging programa sa nakaraan at ang kanilang buhay sa nakaraan, how they manage their life, their responsibilities. Mahalaga po yan. Kasi kung paano sila sa nakaraan, ganyan din sila pag uupo sila sa kapangyarihan. Wala namang magbabago. Kaya kung sa mga nakaraan, mga palpak sila sa kanilang... Kaya magtanong-tanong kayo sa mga kung paano sila namuno. Ganyan din sila pag uupo. At ang nakakatakot, dahil mas baka makapangyarihan ng makukuhang posisyon, mas nakakatakot. Makakatakot yung bibigyan mo ng kapangyarihan, nabaluktot ang pag-iisip, makasarili ang pagnanasa, hindi talaga sa taong bayan. Kaya ito po yung natin. So sana'y isang King David ang mapili natin, hindi isang Herodes. Amen. Kapatid, manalangin taking Diyos, sa ing mayakit ng panyatang at kayapan at arapan tamo. Adwan ta kaya, ing sablat ang pamangailangan at ngatang makibat, Ginoo, papanatilian mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. Ginoo, papanatilian mo kayang tapat, king pangamawa mo kaya kami.
Ginu, atika king kekengyatu, ibuklat mo saring matami, baming akit ing sala, at ding tandaning kaya kang panga atyu, king balang pisamban at lahi, king balang muri at edad, ipmanalangin taking Ginu. Ginoo, papanatilian mo kayang tapat, king pagawa mo kay kami. Ginu, kaluguran mo ring kalulu, ring may na, pati na ring mangailangan. Ituro mo kayang tuki kaya ka, manalangin taking Ginu. Ginoo, papanatilian mo kayang tapat, king pagawa mo kay kami. O Ginong kakatas-katasan, ipakit me ing sulumo, karing kayanakan, amasikan at mayap apilubluban, ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mo ang masigasig mong apostol, manalangin taking Ginu. Ginoo, papanatilian mo kayang tapat, king pagawa mo kay kami. O banal na Ginu, aldoldo at intaong mamate, king ketwan, sakit, danop, o karing tampalasan danggamat ding karelang kapatad, matula mo sanang tanggapan, king alanganggamong sala at kapayapan, manalangin taking Ginu. Ginoo, papanatilian mo kayang tapat, king pagawa mo kay kami. Ngeni po adwan tamin sarilitang kapagnasan. O ginuning banwa, darami lakeka, ring malu kaming panalangin. Manalig keng padalisayan mo ring puso mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer talakad na la. Magkiyabeta pong magkantakin dalit para kung pa magsadya ka rin ngayon. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligayan, king kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala,
at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, baligdan ming puso ng Kristong anak mo, amit mong lugod para kaya kami. Pauling lugod na, tanggapan may saniting Eucharistia, at patawaran mo la, rin kaya kaming kasalanan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kanti mo rin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Iso Kristong ginumi. Mitas makapako king krusto neping emunaning lugod ng Kristo, ami daon king biyana para kaya kami. Ibat king tagiliran ng metandus, minagusin da numadaya, ing sibuning dia sakramental kilob ning Santa Iglesia. King makabuklat ng puso ning talapagligtas, ausan mo ring sablang tao, bansaklo king danom ning tula, amanibatan king sibol ning kaligtasan. Hulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmo yung banwating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang kinlagyo ng Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritum, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayot, langanggang tipan. Ami bubuo para kay kahit para karing sablang tao, banketa mi patawaran, laring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo medina, Cristo sinumina, Cristo datangnya, masih Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyening anak mo. Daramya kaya ka, iting tinapening biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmamayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban meganap yak lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye, lalaing talasoy mong yamong Felicito, Camberi Alfredo, Senior, at Lolita. Ading alapang mayang mo nabiye, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya ng Maria, ing Birhen ring Diyos, kambi ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupahing tutup, kagumning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapaminto kay amahan talapangabos at mibog yung bala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igpami ay at banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarihan mo, mipamintuan yung lob mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Ikapos mo kami o ginukisab ng marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupanin kaya kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kerahin kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At keran timurin. Di po may kakapatad, may pupugayin tamang yan ing kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Niyang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ninyo ito. Nontang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. O
Siklaw tampo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo. Banking daratang a pambansampon pang lokal a halalan. Ing tunay a mag-ari ing kaburianing Diyos. Amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makiti, dapan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran na pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, ang gawan ming tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panting kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad din tao, yung palagi ang galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilarang migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyesek ing kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yaing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po. Pastol ning kaladuami, ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika yung pigkalob mo kay kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol ing kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kay kami. Manano na sanang ing pamanantabe mo king politika, para karing botanti ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo. At makasawp, ban sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, katma na kesa ng lugod niting sakramento, ilapit na kesa na kang Kristo ng anak mo, at so panakeng kilala kaya karing kaparaming tao. Itiadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kanti mo rin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupahin tutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ning kay katang kapag masusyan, niya may tanangin niluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, Maya Porras. Gandang araw, marami pong salamat.